ibintu jewe nahuye navyo nagiye ndahura navyo vyinshi mwarabibonye rero niba mwarabibonye uyu mukobwa ndavuga uyu mukobwa yitwa Bella je ndiko ndabona neza yuko ibintu yazanye biriko birazana ibindi bintu kozana ibindi bintu kuko uno munsi gushe kuri no saha jewe mu maresheshe yanje namaze kugira mu biharuro vyanje namaze gukora namaze kumenya nukuri bo sindi sur 100% ariko namaze kumenya ko umuntu yitwa LANDRY PROMOTER tusanze tuvukana yuko hariho ikintu yakoze ku mugore wanje mukuru kw'Imana ivyo bintu rero ntabwo ari urukurukuru ntibikiri ibanga ntibikiri urusaku ivyo bintu biramaze kubarera ariko nimba ndafasha kanye nkababwira amajambo nkaya nuko namaze kubiperereza bikomeye cyane nafashe umwanya muremure cyane ndiko ndavyiga ko ibi bintu rero namaze kumenya neza yuko atari bindi LANDRY PROMOTER ashobora kuba ari ikintu yakoze ku mugore wanje bigatuma uno mukobwa aza kubishikiriza ibi bintu LANDRY yamaze kunyemerera neza yuko ivyo bintu atari urusaku uko niko yambwiye ati kaka ivyo bintu nabwo ari urusaku Magi ntaco turavugana Magi mwifuza ko twovugana iki Magi kuko ico caje kugira kinsambuze nigisambuye kuko n'umwana ndashobora kumurira kandi atari gwanje ndashobora kumurira bien sûr que oui ndashobora kuvyemera nkamurira nkabanda ndamurira kandi atari gwanje ndabizi neza ko ari gwanje ariko ndabizi ariko icaje gikenera yuko canirukana umugore n'abana bose ce ndabirukana ariko ico ntaco nakoze none ico si ikintu nakoze ico ni gito nakoze uhonye ndicuza umviriza kandi ikindi kintu ndababwiye ibi bintu inyuma y'umwaka umwe gusa nzoba ndabifuse kuri YouTube ico bizoba vyinjije azoba ari ico nzoba ndabifuse kuko gisi nifuza yuko azokurabona ibintu ko amaze kubona amanyanga menshi maze guca amanyanga menshi ibaze nk'ukugenda namucuritse namufashe ndamucurika kuri kw'Imana ibintu nzogira eforose ndabifute ngire naho nakora muri waka ivyabaye birimwo abifute ntazobibone azobibwirwa ariko ntazobibone kuko yonyanka birenze cyane ndetse ucavuga ati na kare usanga ari uko utari umuvyeyi wanje rero Magi nukuri ni jewe muhungu wa mbere natanguye kumubona kono bwambure bwiwe ndisi urumva ni jewe muhungu wa mbere namukuye ubusugi basi mu kirundi ciza rero sinamukuye ubusugi ari mu nzu yanje ari iwanje naramutwaye oya sinari bwamutware twari tugikundanye ariko twari dukundanye umwaka wose cyukoga kitaraba kana je nari naramaze kuvyara umwana nari mfise umwana afise umwaka umenga okay twagi ego abakunzi bakoresha umwanya mumeze neza bano mudukurikirana nizere ko mumeze neza bon ndi wa muhungu wanyu wa muhungu mwifuza yuko agira kure ashika ku iterambere giwe atizeye umwana w'umuntu izeye Imana kandi ibintu bikagenda neza murazi yo mwankuye bantu mudukurikirana murazi yo mwankuye murazi ko mwankuye kure cyane habi cyane no munsi nimba nicaye ngaha mfise ino micro yanditse ko iri zina nimwe mwatumye riba iri zina umva nimba uno munsi mushobora kubona amasanamu asuku hari impamvu hari ico mwakoze kuri jewe mwarankurikiranye murangwa ko muguma mukurikirana kandi rero je ndashimira cyane abantu badahengeshanya kumbwira neza ati jewe ndagukurikirana buri misi yose nagukurikiranye kuva kera ndetse n'ubu nkibandanya ndagukurikirana nukuri ko Imana abantu je barangyohera ntabwo ari abagenzi banje bacana ariko
ndazi neza yuko bahari kandi bankunda ari benshi cyane. Hari abavukiye ino, hari abatari abarundi ariko babaye no mu Burundi, urumva benshi urumva nyenye aho ndiko ndavuga uko nyene direct. Abatahura baca batahura bo duheruka kuyaga icyo hahise, barabizi neza yuko jewe hari amajambo bampanuye, hari ivyo bambwiye. Rero jewe mu bisanzwe aka kazi aka kazi je maze kubonamo ibintu byinshi cyane, kuko byari ibintu byinshi nagiye kubona kuva ntanguye aka kazi. Nukuri kw'Imana je nta muntu numwe yakoze aka kazi yigeze gukubitwa nko kuri aho je nigeze gukubitwa. Nukuri kw'Imana uyo muntu ntawubaho ntawe ndigira mbona, urumva nta muntu numwe arigera ashikirwa n'ivyago muri aka kazi kacu nka jewe frame. Cere sinzi ko ari umukoshi mfise, sinzi ko ari amaraso mabi mfise ku bantu, ariko none nimba mfise amaraso mabi ku bantu, hari ikintu ca niyumvira ati aba bankurikirana baje kuri no TV, aba babone baguma baduga buri munsi bateye n'ubwoba, bavahe nimba mfise amaraso mabi ku bantu, ko ari ibintu bimwe mweje bintangaza. Umviriza rero, jewe hari impanuro nyinshi nkunze kumviriza kandi ndazumviza kandi nkazigendera, ariko kandi naje hari ivyo mba niyumvira mvuga ati eske serieux ibintu meze kunyene urumva. Rero je ndarengegwa guys, ndarengegwa kabisa, birandenga. Nukuri kw'Imana je ndifuza yuko nokora neza akazi bien nkabaryohera, murazi ko nikuye mu bw'ibinge nikura mu bw'inge, murazi neza yuko jewe vraiment ndabubahiriza, murazi neza ko je nikura mu bwenge, murazi neza ko ndabahereza ibintu biri ku mwanya, murazi neza yuko nitaho uburyo bwose nshoboye ibintu bikagenda neza, urumva. Jewe gushika kuri no saha nta kamera bwite ndagura, ariko ibi ndiko ndakora ibikorwa. Nukuri kw'Imana hari n'abantu jewe postinga renga ramama nta kibazo frame. Hari n'abantu jewe nsumvya gupostinga kandi kamera ariyo nkotesha, kandi bo bafise kamera zabo. Hari abantu bantanguriye bafise ntuze ababone benshi, ariko je ugiye guharura ugasanga je ndabasumbya ibikorwa, urumva. Rero jewe izo ni nguvu zanje kandi azi ko ari ivyo namwe mu nkundira, urumva. Rero jewe ibi bintu iyo biriko biraja ndabona umengo vraiment ndashobora no kuzobihagarika, vraiment ndashobora no kuzobiheba kabisa nkabandanya ubundi buzima, kubera je mbona umengo ni mikoshi. Ego nivyo mwarampanuye ati ntuze urumviza amajambo y'abantu, ariko twibukanye kuri ariyo nkuru. Shobora kumviriza ikintu ego uracikuramo ku maso y'abantu ndagihevye, ariko mu mutima akaba kariyo. Ico rero kintu gikoresha n'umutima aba ari kibi cyane, nico aba ari kibi gusumba. Ahubwo wofu mukigaragaza direct, umuntu akabona akavuga ati uyu muntu arashize ukuri, aragaragaje icari, kuko kirazira kwigira nyene hypocrite, kumu hypocrite ku bantu ego ndabashego, ariko ku mutima uri n'amadidani, urumva. Ndibaza ibintu jewe nahuye navyo, nagiye ndahura navyo vyinshi, mwarabibonye. Rero niba mwarabibonye, uyu mukobwa ndavuga uyu mukobwa yitwa Bella, je ndiko ndabona neza yuko ibintu yazanye biriko birazana ibindi bintu, kozana ibindi bintu, kuko uno munsi gushe kuri no saha jewe mu maresheshe yanje namaze kugira, mu biharuro vyanje namaze gukora, namaze kumenya nukuri bo sindi sur 100%, ariko namaze kumenya ko umuntu yitwa LANDRY PROMOTER tusanze tuvukana, yuko hariho ikintu yakoze ku mugore wanje. Nukuri kw'Imana ivyo bintu rero ntabwo ari urukurukuru, ntibikiri banga, ntibikiri urusaku. Ivyo bintu biramaze kuba reality. Nimba ndafasha kanye nkababwira amajambo nkaya,
nuko namaze kubiperereza bikomeye cyane nafashe umwanya muremure cyane ndiko ndavyiga ko ibi bintu rero namaze kumenya neza yuko atari bindi Landry Promoter ashobora kuba ari ikintu yakoze ku mugore wanje bigatuma uno mukobwa aza kubishikiriza ibi bintu. Bon mu bisanzwe imvura irikirago ndatanguye imvura icitangura kugwa ariko nta kibazo ndakomeza gato imakigwiriye ntacu ariko ndashaka mu mpanura ikintu kimwe. Landry yamaze kunyemerera neza yuko ivyo bintu atari urusaku. Uko niko yambwiye ati kaka ivyo bintu nabwo ari urusaku. Magi ntaco turavugana. Magi mwifuza ko twovugana iki Magi? Mu mpanura akanya nigwanya mwifuza yuko Magi twovugana iki? Inyuma yo kumva ivyo bintu. Ikindi naco uyu mukobwa mwifuza ko no mukore no kora iki? Ego umukobwa yarazanye urusako urabona uruguruguce kandi arabikomeza aravyemanga finalement adoma ku rutoki ngo ni naka uyo naka remeje ati ntabwo ari urusako. None gabantu b'Imana none turi amarobo nta mitima dufise burya nituze twiga mu buzima gufata ikintu tukaciga ko tukamenya intandaro yacu tukamenya rero imico kintu yo kiriko kirava niyo kiriko kiraje ko Jesse ndabitahura neza. Ibi byose ni bijya vyago nyene ngenda ndabona nagenda ahura navyo vy'ubirozi abumusazi akubitwa nk'inka afatwa nabi nkasuzugurwa n'abantu benshi nkatukwa nkafatwa ewa jewe vraiment sinzi. Kandi ibi byose bije inyuma yaho ntanguye gukora ibi bintu kuko jewe nazanye Magi atabi ibintu vyo gukora binyamakuru atavyo nzi atani ivyo nkora. Je tala yanje narinzi ko ari umupira. Je ndabona ngiye gusubira kwikinira umupira sinzi yuko noba nkibasha kubera je vraiment ndabona umengo narengewe vraiment bingeza ahantu kabisa bingeza ahantu. Ibi bintu bingeza ahantu vraiment. Okay reka tugende basi ikintu aha niko fata ko turiko turayaga na mwebwe sivyo ko turayaga ni wewe uri kuradukurikirana muri aka kanya. Ibi bintu biragushikiye mu rugo rwawe uragwanye n'umutima urabitsinze ntukoze action ubwo nyene urakawutse nta nakimukoze nta nakimugize n'amahoro menshi sawa. Finalement urabyiwa amajambo nkayo tusanze tuzi yuko ivyo bintu bibaho ivyo bintu birabaho ntibishasha umuvyeyi kurera umwana atari gwiwe sibishasha ariko rero we nta nivyo wari witeze nta nivyo waruzi biraje biravuzwe bo dufate ko ari ububeshi sivyo biravuzwe we wokora iki ko ari wambwiye ngo ari je ngujya mukobwa no banara mugandaguye uyo numwe yambwiye uko haro nabandi bambwira ngo mwitwara ujya mukobwa urumva iyo ni imitima y'abantu bamwe none ari we uri kuradukurikirana ivyo bintu bigenze uko bibaye uko wo vyifatamo gute wocu ukora iki ni hari abantu muri mwebwe nye muri ko muradukurikirana ngaha direct uyo mugore wawe wocu uja kumwirukana direct ariko jewe sinagikoze ico kintu sinamwirukanye direct naragihaye umwanya kwanza ndetse n'ubu nta action ngiye gukora nta nimwe ngiye gukorera Magi ariko ngiye kubaza rero kuraba ico ndi bukore rero kuri ico kintu kuko ico caje kugira kinsambuze nigisambuye kuko n'umwana ndashobora kumurira kandi atari gwanje
ndashobora kumurira bien sûr que oui ndashobora kuvyemera nkamurira nkabanda ndamurira kandi atari gwanje ndabizi neza ko ari gwanje ariko ndabizi ariko icaje gikenera yuko canirukana umugore n'abana bose ce ndabirukana ariko ico ntaco nakoze none ico si ikintu nakoze ico ni gito nakoze okay ikindi naco we uri kuradukurikirana utarikoresha umwanya uri uyo muntu yakoze ico kintu ku mugore wakoresha umwanya uribaza yuko wohora hagati iminsi yose utaraza kurekura mu mwana wawe ega amaraso yawe n'ayawe kandi umuhungu kenshi ateye inda arabwira abavyeyi hariya ati mama je nateye inda cyangwa abwira mushike cyangwa abwira ndi ntabura umuntu muri famille abwira urumva nabonere uko iminsi igera niko bagina baramusatira ati dukeneye umwana wacu imiryango myinshi no ntikenera yuko amaraso yayo areregwa kure bafuma babara bakene banyuma ariko umwana bari ngaho rero ikintu je ndi bukore muri aka kanya kubabaza ico mu mpanura nkuko mwaba mubikora kugira sinjanu nyabahururu kandi ndabafise murabi ico mu mpanura turabi ico twokora turabi ico twoshikako ko deja amazi yo mbona umengo yasesetse kuko baza ko Landry yo zana joke muri ibintu nk'ibi nta blague yoza nta mitani yozana muri ibi bintu ko nujya mukobwa je ntazi ko atari umusazi si umusazi kubiri kose ngo nta kigira intango kiburi iherezo ntazi ko mukobwa arafise intango afise impamvu ziwe oho mama gini ndamubaza iki ndamuvugisha iki bo aha nimba umviriza abakunzi bacu nimba naje ngaha kugira ndababaza ibi bintu suko nashatse kwiyerekana yuko ibintu ngo bimeze uko nuko nashaka ndabamenyesha ico kintu inyishu nahawe mwabikurikiranye kuva intango uva bigitangura ndetse no bumuki bibandanye mubikurikirana cyo tumarata tagishasha nobona canke no kumva ngo sinda kibashikirize uko ni ayo ni uko niko Landry yambwiye kandi ari mutoyi wanje bone mutoyi wanje ntidusangiye abavyeyi bose ntidusangiye n'umuvyeyi n'umwe mbere dusangiye n'abavyeyi gusa bavukana bacu umva ni nka mutoyi wanje ko papa wanje ni mukuru wa papa wa Landry rero hivyo bibaye nko kumuryango ntona ko ari panique ntona ko ari gwasira go barubaye mu jompe reye nimba ivyo bintu ari ivyo cyo bari kibazo gikomeye cyane frère bon ndashobora gutsinda umutima vraiment ariko tuvyumvikanye ko nkabimenya nkavyemererwa ati yego bimeze uko kandi nta muntu numwe yoshobora kumbwira ngo yego ngo vyihoze ngo bimeze uko ya nibo babiri magi nyene na Landry nyene bombwiza ukuri ati bimeze uko umuhungu bimeze uko ibintu nk'ivyo nyene nkamenya ukuri kuzuye hama nkatunga umwana kuko na man je n'ukuri kumana ntababesha hari abafana je banterisha nkumvisha vuno kuri kuimana none je reka ndafise umutima ndafise umutima cyo kumva ikintu ngo ndaciherezemwo direct uko nyene ndikibura akantu kinsigira kiburika akantu kinsigira urumva uhonyene ndicuza umviriza kandi ikindi kintu ndababwiye ibi bintu inyuma y'ibi bintu inyuma y'umwaka umwe gusa nzoba ndabifuse kuri YouTube ico bizoba vyinjije azoba ari ico nzoba ndabifuse kuko gisi nifuza yuko azokurabona ibintu ko amaze kubona amanyanga menshi maze guca amanyanga menshi ibaze nk'ukugenda namucuritse namufashe ndamucurika kuri kw'Imana ibintu nzogira eforose ndabifute ngire naho nakora muri waka ivyabaye birimwo abifute ntazo bibone azobibwirwa ariko ntazo bibone kuko yonyanka birenze cyane ndetse avuga ati na kare usanga ari uko utari umuvyeyi wanje ariko reka twizere yuko ari umuvyeyi wanje reka rero dusubire inyuma gato ndabibutse ikintu kimwe sivyo bon jewe mama gitwara kundanye
turakundanye igihe turaja muri fiançailles turakundana Mama Gi yaje iwanje buko twagize mariage etat civil twayikoze afise inda y'amezi indwi twari tubanye amezi indwi inda y'amezi indwi nto yagira tagira etat civil n'inda yaraboneka rero Mama Gi nukuri ni jewe muhungu wa mbere natanguye kumubona kono bwambure bwiwe ndisi urumva ni jewe muhungu wa mbere namukuye ubusugi basi mu kirundi ciza rero sinamukuye ubusugi ari mu nzu yanjye ari iwanje naramutwaye oya sinari bwamutware twari tugikundanye ariko twari dukundanye umwaka wose cyukoga kitaraba kana je nari naramaze kuvyara umwana nari mfise umwana afise umwaka umenga nari mfise umwana hanze rero Mama Gi twakundanye ikiringo c'umwaka bo twarakundanye twaragenda twararondera bo naramureheje amezi nka 3 mois turi muri bite wiriwe gute wiriwe neza avuye kwishure tukayaga nka mu telefone ico gihe nakoresha telefone yitwa ntuze umuhora witwa smart uheruka kugara hari ibintu bakora witwa ducate hari ibintu bagira wa message wandika ama message y'ubuntu ama message menshi cyane ayushatse uko ushatse wewe waramaze ku active gusa ushizemo mayinite baratwara ijana nico kiringo twakundanye ko Mama Gi rero muri ayo mezi 3 twariko nariko ndamukreya bite zobona najyari nzokubwira tuzobona gute tuyage tubona live nzokubwira akaja no muri mavakanse nkamurindira nyene umunsi twahuye niwo munsi nace ndamuresha ko twari tumaze amezi 3 tuyaga tutazinanye umunsi twabonanye nace ndamuresha cha turakundana rero umwaka dukundanye guhera iyo itariki zibiri z'ukwezi uyo munsi wa Saint Valentin ni ryari Pax Saint Valentin ni mu kwa kane le 12 le 14 février et le 14 février zukwa kabiri février le 14 kwa niho yanyemera niho munsi twabona acaranyemerera cyo dukundana umwaka wose dukundana kandi azakunda aba meme bizu Mama Gi ari umuntu agoye cyane yaragoye gose yaraza kundaba nkashakora kanyamuji ijambo yansindisha yambwira ijambo rimwe gusa ati none ushaka habiki we ushaka ndagusome hama bingane bingahe ene nkaca mbona umenga rantsinze mvuga ati gosha none bese ifashiki urumva umwaka wose rero turakundana takintu nakimwe turashikako rero twabije inama n'ingingo tuvuga ati sheri antuka turakuze kunuko urabona uriheza amashure kunuko je ndabona tawundi mukwa zobana nawe ni wewe gusa kandi promesse twasezeranye tuza kuzishikako aranyemera arampa ikibazo avuga ati nta kibazo nukuri kw'Imana ntakubesha jewe narakoze ubuhimbiri nzobubabwira ikintu nakoze kugira Mama Gi ico kintu gikunde ndamukuru ubwo busu cyari ikintu gikomeye cyane cyo tuma umwanya umwe ndavyibutse jewe mbona neza yuko Mama Gi nto mutakaza vraiment no shaka kumutakaza yankuye kure yaranampinduye yarankuye mu bajena shira mu bagabo niba munobora kutamushimira yarambyari ibibondo noreka kutamushimira gusa nayo majambo nuko negizwa kurondera rema ico yobavuyeko urumva bo reka mbona imvura itangwe kugwira reka ndabashimire cyane kandi abashimire cyane byinshi zobiyaga mu nyuma turabko ngene ibintu bige kubandanya bimeze ariko byinshi life story yanje na Mama Gi muzoyimenya nyinshi gusumba kandi bizogenda neza cyane bye bye.